Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar guys? Ketemu lagi dengan saya ATENK Bagi, si tukang permak, tukang taruh, tukang bobok, tukang nambal nu bolong-bolong. Duh. Oke teman-teman, di video kali ini seperti biasa ya, saya akan membongkar paket lagi. Dan ini paket bukan paket bom, tapi ini paket permak. Bagi teman-teman yang mau permak silahkan langsung kirim aja ya. Jadi tempatnya di Rangkasbitung, Lebak, Banten ya. Mau celana kegedean, alter, full alter, mau hemming, mau gedein pinggang, mau potong jaket, mau potong kolor. Boleh tanya-tanya ya. Tapi sebelum lanjut video ini jangan lupa ya untuk di subscribe dulu tombol merahnya. Dan terima kasih yang udah subscribe, terima kasih yang udah support channel ini, terima kasih banyak. Oke, kita langsung aja bongkar paketnya ya. Mana paketnya? Oke, terima kasih ini dari from of Hendrik Dewi Rizky. Hendrik Dewi Rizky dari Bintaro Pesanggrahan. Oh, dari Jakarta ya, Jakarta Selatan. Terima kasih paketnya Kang Hendrik, terima kasih. Dari Jakarta Selatan ya, ini kalau Kelurahan Bintaro ini Jakarta Selatan ya. Oke, kita langsung bongkar aja ya, langsung dibongkar sekarang tanpa lama-lama. Ini dia celananya ya. Celana apakah ini? Buka lagi, buka lagi, buka lagi. Wow, ini sage renger ya. Ini sage. Ini sage lagi. Ini mau kalau nggak salah ini belum lihat cetannya juga, full art. Turun size apa gimana gitu. Jadi lupa juga. Siapa tuh ada keterangannya di sini. Saya cek dulu ya. Oh ternyata ada amplopnya. Terima kasih Kang, terima kasih. Amplopnya udah diambil ya. Ini size berapa ya? Ini size 30. Ini pas kayaknya Mas ya. Pas ini kayaknya kekecilan dari bagian mau dikecilin dari bagian paha. Karena saya belum tahu ininya apa ukurannya, nanti dilihat dari cetannya dulu untuk ukurannya. Oke, langsung aja ya ke pengerjaannya tanpa lama-lama. Let's go.
Assalamualaikum.